Okay? Dan tema kita pada bulan ini ialah kebangkitan generasi Yeremia. Okay? So apabila saya mendapat message daripada Pastor Habil, saya pun tertanya-tanya, generasi Yeremia, saya tak pernah berkhotbah pasal benda ini tahu. Jadi sebenarnya saya hanya membuat kajian yang saya rasa begitu singkat sekali, sebab minggu lepas Pastor Habil, minggu sebelum itu saya yang khotbah. Dan macam 1 minggu je saya tengah buat persiapan. Saya pun pergi tanya orang juga. So saya buat kajian, saya tanya kawan-kawan saya. So apa kamu faham tentang generasi Yeremia? Saya cakap dengan mereka lah. So ada yang beritahu sedikit dan sebanyak. Dan saya berdoa juga Tuhan berikan saya hikmat untuk membawa tema ini, sebab saya rasa tema ini sebenarnya sangat penting. Amin, saudara. Ya, saya sebagai seorang guru, kalau ada yang tak tahu, saya seorang guru di sekolah dan banyak melibatkan ini dalam kalangan remaja. Dan generasi Yeremia ini merupakan satu tajuk sebenarnya yang sangat, inilah yang sebenarnya kami perjuangkan sebagai guru di sekolah. Ya, jadi mari kita tengok. Kalau kita tengok di dalam buku Yeremia ini, okay, siapakah sebenarnya generasi Yeremia ini? Okay, so next, ya, kalau yang saya tanya-tanya dan yang saya kaji, okay, dia orang kata generasi Yeremia ialah generasi anak muda, ya, anak muda yang berumur 30 tahun ke bawah. Ya, so muda. Siapa yang berumur 30 tahun ke bawah? 30 tahun dulu saya. Kita generasi Musa. Ya, generasi yang dahulu. Ya, puji Tuhan. Ya, bukan saja yang 30 tahun ke bawah. Okay? Generasi Yeremia juga boleh dikatakan sebagai generasi akhir zaman. Okay? Bermaksudnya kita inilah yang akan menentukan, okay, bangkitnya ataupun runtuhnya sesebuah generasi tersebut. Okay? Dan generasi Yeremia ini juga merupakan generasi pemenang. Ada amin? Amin. Haleluya. Alright, mari kita berdoa sebelum kita masuk di dalam tema ini pada hari ini. Haleluya. Oh haleluya. Bapa di surga, Tuhan terima kasih ya Yesus untuk hari ini ya Tuhan. Hari di mana kami mencari wajah Engkau Tuhan. Hari di mana kami Tuhan datang di tempat ini Tuhan, untuk satu tujuan Tuhan, memuji, menyembah Engkau dan mendengar suara Engkau Tuhan melalui hamba-hamba Tuhan yang berbicara kepada kami Tuhan. Tuhan Yesus berkati firman Tuhan yang akan kami belajar bersama-sama Tuhan. Berkati hamba-Mu sendiri ya Tuhan yang tidak mempunyai apa-apanya ya Tuhan. Saya berdoa Tuhan, biar Roh Kudus Tuhan yang menuntun setiap perkataan yang keluar daripada mulut saya Tuhan, agar perkataan-perkataan ini Tuhan dapat memberkati setiap jemaat yang datang pada hari ini ya Tuhan. Terpujilah nama Tuhan, di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Haleluya. Mari kita buka buku firman kita di dalam Yeremia pasal 1 ayat 4 sampai 10. Oke, hari ini saya hanya bercakap tentang bab 1 saja. Oke. Mungkin sebab memandangkan saya ialah orang pertama yang bercakap tentang tema ini, jadi saya pilih terus tema bab 1. Senang sedikit kan? Oke, puji Tuhan lah. Kalau saya di bab akhir saya tak tahu apa, saya mau pilih lagi. Oke, jadi hari ini kita baca ya. Oke, Yeremia bab 1 ayat 4 sampai 10. Oke, mari kita sama-sama membaca, boleh? 8 ayat saja. Sebab kita ni tidak ramai tidak kurang. Oke, boleh bacakan nih? Besar cukup Boleh. tak? Oke. Terlalu besar, Cikgu. Haleluya. Oke, mari kita sama-sama. 1, 2, 3. Firman Tuhan datang kepadaku bunyinya, sebelum aku membentuk engkau dalam rahim ibumu, aku telah mengenal engkau, dan sebelum engkau keluar dari kandungan, aku telah menguduskan engkau. Aku telah menetapkan engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa. Maka aku menjawab, Tuhan Allah, sesungguhnya aku tidak pandai berbicara, sebab aku ini masih muda. Tetapi Tuhan berfirman kepadaku,
Janganlah katakan, aku ini masih muda, tetapi kepada siapapun engkau kuutus, haruslah engkau pergi, dan apapun yang kuperintahkan kepadamu, haruslah kau sampaikan. Amin. Next. Janganlah takut kepada mereka, sebab aku menyertai engkau untuk melepaskan engkau. Demikianlah firman Tuhan. Lalu Tuhan mengulurkan tangannya dan menjamah mulutku. Tuhan berfirman kepadaku, sesungguhnya aku menaruh perkataan-perkataanku ke dalam mulutmu. Ketahuilah pada hari ini, aku mengangkat engkau atas bangsa-bangsa dan atas kerajaan-kerajaan untuk mencabut dan merobohkan, untuk membinasakan dan meruntuhkan, untuk membangun dan menanam. Amin. Amin. Ya firman Tuhan begitu jelas di sini ya. So, saya rasa ayat ini ya kita selalu baca kan. Kalau kita mendoakan satu orang, wah Tuhan sudah membentuk engkau dari dalam rahim. Wah, kan semua kita familiar dengan ayat ini. Siapa yang familiar dengan ayat ini? Ya, puji Tuhan. Kalau yang belum hari ini biar kita hafal ayat ini. So ayat ini memang sangat luar biasa. Sebelum belum lagi mengandung ini maksudnya kan. Sebelum Tuhan membentuk kita dalam rahim, Dia sudah mengenal. Dia sebelum kita keluar, Dia sudah menguduskan. Wow, oke? Dan aku telah menetapkan engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa. Luar biasa, ya. Jadi mari kita tengok siapakah Yeremia ini. Oke? Next. Macam kecil semua, tapi tak apa. Boleh. Kamu zoom saja. Cukup besar kami yang tua. Oke, so Yeremia ini sebenarnya ya Yeremia dipanggil Allah menjadi nabi bagi kerajaan Yehuda Selatan. Oke, so kamu tahu kan kerajaan Israel itu dia berpecah, Yehuda Utara, Yehuda Selatan. Oke, dia dipanggil menjadi nabi bagi kerajaan Yehuda Selatan. Oke, Selatan Yehuda. Ya, dan dia di sana dia melayani selama 40 tahun terakhir Yehuda, termasuk hari-hari terakhir sebelum Yerusalem dibinasakan dan umat Allah dibawa ke Babel, ke pembuangan Babel, ya, pada tahun 627 sebelum Masehi. So selama 40 tahun Yeremia melayani, ketika dia menyahut panggilan Tuhan, dia melayani selama 40 tahun. So kalau kita baca kitab buku Yeremia ini, kita dapati bahwa suku Israel pada masa itu mereka sungguh-sungguh degil, ya. Walaupun Yeremia sudah begitu banyak menegur mereka dan sebagainya, tetapi mereka sangat degil. Akhirnya tengok di sini, termasuk hari-hari terakhir sebelum Yerusalem dibinasakan. Akhirnya Yerusalem dibinasakan dan mereka dibuang ke Babel, ya. So ia melayani sepanjang masa pemerintahan Yosia, Yoahaz, Yoyakim, dan Zedekiah. Ini ialah raja-raja di sini, mereka ni macam adik-beradik lah, ya, bukan adik-beradik, mereka satu keluarga. Sepanjang masa itu bangsa Yehuda memberontak terhadap Allah dan mengandalkan persekutuan politik untuk memperoleh kebebasan dari musuh-musuh mereka, ya. Sebanyak jiran-jiran mereka itu sebenarnya musuh-musuh mereka. Yeremia mendesak bangsa-bangsa itu untuk bertobat dari dosa mereka dan memperingatkan bahwa mereka akan sungguh-sungguh menderita hukuman karena menolak Allah dan hukumannya, ya. Namun begitu, bangsa Israel tidak mau mendengar perkataan dia. Karena beritanya dan pengabdiannya kepada Allah, Yeremia sebenarnya menerima banyak tentangan dan penderitaan. Ya, dia juga pernah masuk di dalam penjara dan sebagainya. So ini sedikit sebanyak tentang latar belakang Yeremia yang saya sampaikan kepada kita pada hari ini. Jadi, kalau kita tengok dalam teks yang kita baca tadi, apa kata Tuhan kepada Yeremia? So mari kita tengok dulu apa kata Tuhan kepada Yeremia. Next, ya betul. Tuhan kata dengan dia, sebelum aku membentuk engkau, telah mengenal engkau. Ya, saudara tadi kan? Ya, Tuhan sudah apa? Tuhan sudah menetapkan Yeremia ini menjadi nabi. Maksudnya setiap kita di sini, sebelum kita sudah jadi, sebelum kita dijadikan, ya, Tuhan sudah menetapkan siapa kita. Right? So,
sebagaimana Allah memiliki rencana bagi hidup Yeremia, demikian juga dia mempunyai rencana bagi setiap orang. Sasarannya ialah agar kita hidup sesuai dengan kehendaknya sambil membenarkan dia menggenapi rencananya dalam diri kita. Okay? Sama seperti yang kita sudah belajar sebelum ini. Contohnya seperti yang saudara Medrin sudah beritakan tentang Gideon. Okay? Bagaimana Tuhan memanggil Gideon waktu mudanya. Sama seperti Yunus kita belajar minggu lepas. Kan? Tuhan sedang memanggil setiap kita. Adakah kita menyahut panggilan Tuhan di dalam hidup kita? Ya, so sebab Tuhan telah merencanakan sesuatu dalam hidup kita, saudara. Jadi kalau kita menolak panggilan Tuhan, menolak rencana Tuhan dalam hidup kita, sudah semestinya ia akan berakhir dengan perkara-perkara yang tidak diingini, sama seperti Yunus yang kita belajar minggu lepas. Tetapi biar kita cepat bertobat, sama seperti Yunus juga, dan akhirnya dia melakukan mukjizat ataupun melakukan satu penginjilan yang begitu besar sehingga menyelamatkan satu kota yang begitu besar. Amin. Ya. So next, Tuhan juga berkata kepada Yeremia di dalam ayat 8. Dia kata jangan takut. Ya. So sebab Yeremia masih muda ketika Tuhan panggil dia mengalami rasa khawatir, gentar ketika memikirkan harus menyampaikan firman kepada orang tua-tua ataupun orang besar Yehuda. Sebab kita tahu orang Yahudi ini mereka sebenarnya sangat educated. Dari umur kecil mereka sudah hantar anak mereka belajar tentang Taurat. Jadi apabila Yeremia dipanggil Tuhan, dia jadi sangat takut. Dia kata, Tuhan, saya masih muda, kan? So tetapi Tuhan memahami situasi dia, yaitu Tuhan berjanji akan menyertai dia, memberi kuasa kepada dia untuk memenuhi panggilan tersebut. Ya. Jadi apapun tugasan kita di dalam hidup kita, sebenarnya Allah sentiasa menjanjikan kehadirannya yang kekal dan pertolongannya manakala kita harus tetap tabah di dalam iman kita. Okay? So jangan takut. Yang ketiga, laju saja. Okay? Tuhan juga berkata kepada Yeremia, dia akan menaruhkan perkataan-perkataan ke dalam mulut. Ya. So maksudnya setiap perkataan yang akan diucapkan oleh Yeremia itu Tuhan yang akan menolong dia. Amin. So di situ Allah meyakinkan Yeremia bahwa berita nubuatannya akan diilhami Allah. Sebab kalau kita tengok di situ penglihatan yang dilihat oleh Yeremia sangat banyak. Sebab pada zaman dahulu nabi-nabi ini salah satu panggilan mereka ialah untuk bernubuat. Ya. So macam penglihatan dia yang pertama, dia melihat sebatang pohon badang. Ya, lagi sebuah periuk yang mendidih datang dari sebelah utara dan sebagainya. So apabila Yeremia menyatakan nubuatan-nubuatan ini, ya Tuhan menyertai perkataannya. Ya. So kerana yakin akan hal ini, Yeremia tidak pernah berkompromi. Ya, ataupun dia tidak tidak mengendahkan firman Tuhan, tetapi dia mengutamakan. Dia tahu bahwa apa yang Tuhan sampaikan kepada dia adalah satu message yang sangat-sangat penting. Right, dan yang keempat, Tuhan berkata kepada dia akan menjadikan Yeremia untuk mencabut dan merobohkan. Apalagi untuk menanam, ya, untuk membangun dan menanam dan sebagainya. Ya, so berita Yeremia mengandungi unsur-unsur hukuman dan pemulihan. Ya, jadi orang-orang Israel mereka dengar ini kan, wah ini you datang ini nak bagi kita amaran. Manusia sebenarnya apabila kita selalu mengingatkan mereka bukan semakin lama semakin suka dengan kita. Betul tak? Kalau satu orang keep on macam, salah lah, jangan buat macam ni lah. Lama-lama kita semakin sayang orang tu tak? Kita akan menjauhkan diri. Sama seperti pada zaman ini, Yeremia dia memberitahu kepada mereka. Tetapi orang-orang Israel mereka semakin lama semakin tidak mengindahkan, ya. So berita Yeremia ini dia mengandungi unsur-unsur hukuman dan pemulihan, akan tetapi karena kedudukannya dalam sejarah Yehuda, berita itu lebih berfokus pada hukuman dan malapetaka. So bangsa Israel yang rosak harus dirobohkan sebelum Allah dapat menanam dan membangun kembali. So ini kita harus paham tentang bagaimana Yesus akan datang, okay? Bagaimana kedatangan Yesus akan datang.
seperti mana yang Yesus kata, aku akan merobohkan bait suci ini dan akan membangunnya kembali dalam 3 hari. So banyak orang Israel mereka tidak faham apa yang disebut di dalam ayat-ayat Alkitab ini, ya. Oke? So apabila kita melihat kepada generasi yang ada sekarang, bagaimana kita nak membangkitkan, ya? Tuhan telah berfirman kepada Nabi Yeremia pada masa itu, yaitu golongan muda, ya. Dan Tuhan mau memakai dia dengan luar biasa. Jadi sama juga seperti kita pada zaman ini. Jadi Tuhan mau menggunakan ataupun Tuhan mau menggunakan generasi muda untuk mencapai melakukan apakah yang Tuhan mau, ya. Oleh sebab itu kita punya tema pada bulan ini ialah kebangkitan generasi Yeremia. Tetapi sebelum itu mari kita tengok dulu generasi-generasi yang ada. Next. Wah, sangat besar lagi. Okay? Okay, so kita selalu dengar orang cakap tentang generasi X lah, generasi Y lah, dan sebagainya, ya. So hari ini saya akan menjelaskan generasi-generasi yang ada di zaman ini, yang masih ada di zaman ini, ya. So memang sebelum itu yang lain itu sudah jalan dah, sudah pergi ke rumah Tuhan. Okay? So yang masih ada pada zaman ini ialah generasi builders ataupun pembina. Okay? Mereka ni sebenarnya sekarang ini lahir, tengoklah cara saya pakai cermin mata. Lahir pada sebelum 1946. Okay? So generasi builders ini sekarang berumur dalam lebih kurang 74 tahun ke atas. Okay? So mereka ini sebenarnya lahir pada zaman Perang Dunia Kedua, ya. Dan nanti yang lain tu, okay. So mereka pakai kereta sebenarnya zaman ini ialah model T-Ford dan sebagainya. Dan kalau mereka nak dengar muzik pun pakai record player, ya, dan sebagainya. Okay. Dan selepas itu dipanggil baby boomers. Okay, baby boomers ialah generasi di mana selepas Perang Dunia Kedua banyak orang ada anak. Okay. So banyak lahir anak-anak, ya. So dipanggil baby boomers. Banyak orang, ya. So kalau sekarang ini mereka berumur dalam lebih kurang 55 tahun hingga 73 tahun. Angka dalam golongan baby boomers, ya. Ya. First builders. Puji Tuhan kita ada generasi builder dengan kita hari ini, ya. Okey. Tahun 45, good. Oh. Okey, bagus. Di penghujung Perang Dunia Kedua, ya. So pada zaman baby boomers ini, ya, kita belajar sedikit dulu, ya. Okey. Pada ini merupakan first orang mendarat di bulan, ya. So moon landing pada tahun 1969 dan kenderaan yang mereka pakai ialah seperti Ford Mustang, ya. Dan permainan mereka, toys yang mereka mainnya pada masa ini ialah frisbee. Masih ada dimain sampai sekarang. Dan pada waktu ini mereka punya hiburan, mereka dengar lagu melalui kaset. Masih ada di zaman saya, ya. Okey. Dan mereka ini Okey, yang lain tu, ya, move on ke generasi X. Generasi X, ya, ialah mereka yang berumur 40 hingga 54 tahun. Saya salah satu daripada mereka. Okey? So saya tahun ini, puji Tuhan, 43 tahun. Ya. So generasi X ialah lahir daripada tahun 1965 sampai 1979 actually. Ya. Oh, ini bukan saya. Okey, sampai 1979. Saya puji Tuhan, muda sedikitlah generasi kita, ya. Okey. So pada masa ini ialah stock market crash, ya, pada tahun ini. So mereka macam ada kejadian pasaran saham dunia merosot, ya. So dan kenderaan mereka sama seperti Holden Commodore, ya. Dan permainan mereka gunakan Rubik Cubes. Okay, so start daripada tahun inilah, ya. Dan mereka punya hiburan, mereka menggunakan Walkman.
Dulu saya pun sempat pakai Walkman. Ya, masih ada sampai generasi saya. Ya, Walkman. Mungkin pada zaman Uncle Walkman ni sangat moden dah kan Uncle? If you have your Walkman dah rasa power banyak awet dah tengok. Okay, so then kita tengok generasi Y. Okay, generasi Y lahir 1980 sampai 1994. So, ya berumur 25 hingga 39 tahun. Ya, inilah saya. Okay, dan pada generasi Y adalah generasi yang menyaksikan bagaimana itu World Trade Center, dua bangunan itu dilanggar. Okay, so September 11. Dan selepas kejadian itu kan, okay, banyaklah kita tengok bagaimana orang terlalu mengawal ketat ya kemasukan antarabangsa dan sebagainya. Jadi generasi Y pada masa itu World Trade Center dilanggar, saya berumur 21 tahun. Ya, masa itu kami tengah saya masih di universiti lagi. Okey, pada masa ini ada bike, ada iPod dan sebagainya. Ya, kalau kawan ada iPod dulu kita macam jealous, kecilnya boleh masuk dalam poket. Padahal saya masih ada Walkman. Saya ada Walkman pada masa ini juga. Masih gunakan generasi X punya. Then next generasi Z. Okay, generasi Z berumur 10 hingga 24 tahun. Ya, so yaitu lahir 1995 hingga 2009. Saya rasa semua yang ada di sini ialah sampai generasi Z. Okay, kita punya generasi Gen Alpha sudah naik ke atas. Ya, so mereka inilah merupakan generasi yang generasi masa lahirnya iPhone. Ya, so mereka kenal itu iPhone. Dulu masa kita ni tak ada iPhone pun. Kita punya telefon handphone masih tebal. Ingat lagi saya first Alcatel, gemuk buntut dia. Ya, so, wah itu pun saya rasa sangat sangat terror. Orang lain ada cikgu saya dulu lagi besar, ada ekor lagi panjang. Kalau dia nak sambut telefon tu dia tarik dulu, wah area dia baru dia cakap wah. Itu pun kami tengok, wah bestnya cikgu ni. Okay, jadi ya, dan mereka mendengar muzik daripada Spotify. So dan kita tengok semakin lama generasi semakin naik. Okay, jadi kenapa saya menunjukkan generasi ini? Sebab kita nak tengok bagaimana generasi ini mereka punya penerimaan, bagaimana pembawaan mereka. Ya, so sebab kita hari ini nak membincangkan tentang generasi Yeremia. Jadi generasi Yeremia ini memang ada di setiap generasi ini ketika berumur begitu. Ya, jadi generasi Yeremia pada zaman kita sekarang ini ialah Gen apa? Gen Z. Ya, saya ialah Y. Saya ialah X sebenarnya. X and then Y millennial, dan lepas tu Z adalah zaman yang ada sekarang. Okay, mari kita tengok next nah. No. Back. Yes. Next nah. Okay, yang ini kan. Okay. So, kalau baby boomers ini mereka juga dipanggil sangat tradisional. Okay, mereka sangat tradisional, mereka baca newspaper. Okay, tapi sekarang mereka sudah ada Facebook. Jarang ada baby boomers ada Instagram. Ya. Okay, so dan next generasi X. Okay. Sebenarnya kami ini generasi X ya. So ketika kami lahir teknologi berkembang pantas namun tidak meluas seperti ada sekarang. Okay, generasi ini sebenarnya sering bergelut ya, menyesuaikan diri di antara media digital dan bukan digital. Ada di kalangan Gen X macam saya puji Tuhan saya boleh juga menyesuaikan diri dengan teknologi-teknologi yang ada. Saya punya kakak, adik-beradik, wah susah sekali. Saya nak ajar mereka bagaimana nak buat transfer online banking. My goodness. So adik saya dia boleh tengok Shopee. Tapi dia cakap dengan saya, tolong saya beli. Saya tak tahu, belilah sendiri. Saya tak tahu macam mana nak online, nak bayar. Aduh, macam mana nak ajar? Sebab mereka punya pemikiran itu sudah tak boleh nak di-adjust tau.
Dia sangat takut, oh kalau salah nanti semua duit hilang. Itu perbezaan Gen X nih, ya. Ada yang kalau dia pandai terus. Puji Tuhan, saya juga. Ya, puji Tuhan, high five saya dengan Lesta, dengan yang pandai sana. Ya, jadi kalau ya boleh bershopee, ya bukan bershopping tau, boleh bershopee kita orang, ya. Dan bukan saja boleh, expert. Okay, so next generasi Y ataupun kita panggil dia generasi millennial. Okay, siapa dulu ingat sebelum tahun 200 kan? Wah, millennium baru apa tuh? Color grey. Color grey tau. Saya ada satu baju kita semua orang sangat takut menunggu pukul 12 tengah malam. Sebab mereka kata Perubahan mendadak. Apa tuh? Y2K. Apa tuh? Y2K. ya Y2K. Ingat kan ke? Y2K. Ya Y2K. Dia kata masa ni akan ada berlaku crash. Sistem-sistem semua tak boleh berjalan dan dengan baik dan sebagainya. Tunggu, sebenarnya kita di timur ni lebih awal pukul 12. Okey je. Jadi mereka di Amerika tunggu. You di timur, you okay or not? Everything is okay. So semua mereka bersorak-sorak di US sana sebab yalah kita di timur dulu kan. So mereka tunggu je. Kalau ada bala terjadi di timur dulu. Kita di Amerika kita siap-siap. Okay? So tak. Ya itu yang sebenarnya terjadi, ya. So generasi milenial ini, ya, mereka ni digelar sebagai digital native. Okay? So maksud native ialah lahir je dah ada. Okay? Digital ni mereka menggunakan pelbagai media sosial sejak awal diciptakan seperti MIRC. Apa itu MIRC ya? Microsoft tak tahu Ini untuk chatting Kami dulu pergi dalam cyber cafe, chit-chat guna nickname lain. Okay, how are you? Okay, you nak chat dengan orang dari mana? Dari US ke? Dari Bangla ke? Dari Indonesia ke? Saya punya kawan ajar saya chat. You boleh masuk dalam satu chat room ini. You create you punya nama. So saya tengok nama dia. Dia guna nama ni. Saya pergi di chat room yang sama. Saya tengok nama dia, saya pergi chat dia. Hai. Dia pun hai saya. Saya pula yang pergi spam dia, tahu tak? Sampai dia, oh bestnya. Padahal saya di sebelah yang spam dia. Saya yang lagi ciki daripada dia, tahu? Okay, so ya, dan Friendster. Dulu kita ada Friendster. Saya ada Friendster tapi tak tahu macam mana Friendster tu boleh hilang. Best juga Friendster, tiba-tiba ada Facebook kan? Lepas itu MySpace dan sebagainya. Okay, so Gen Y ataupun Gen Millennial ini mereka sebenarnya begitu terkesan dengan perkembangan teknologi. Okay, mungkin Laling sekarang tertanya-tanya apa tu? Nampaknya sangat kita ni apa tu sudah jadi antik dah benda-benda ni. Ya, okay, now Z ataupun generasi Z. Antik boleh simpan di museum dah kita semua. Okay? Generasi ini lahir ketika teknologi sudah berkembang lengkap. Lahir di antara tahun 1997 hingga 2012. Dan majoriti daripada generasi memiliki handphone sendiri seawal usia 10 tahun. Betul tak? Belum dapat lagi. 6 tahun ada. Sudah, saya sampai tahun dulu saya bagi dia phone masa dia 12 tahun, 11 tahun. Ya, 11 tahun. Laling belum lahir. Laling belum lahir. Ya, ada orang yang Belum dalam coba tengok kandungan sekarang lagi. yang Gen Alpha. Anak-anak kita di depan ni ada telefon semua. Betul. Okey? Kita bukan nak menyalahkan ibu bapa, tetapi itulah generasi. Sekiranya kita tidak bagi kepada mereka, mereka juga akan tertinggal. Jadi, apa yang perlu sebagai ibu bapa, kita haruslah mengambil peranan, ya? Okay, so next. Right? No, sekarang. Jadi, bagaimanakah kita di gereja kita ini? Bagaimanakah cara kita untuk membangkitkan generasi Yeremia di dalam gereja kita? Kita sudah belajar di sana tadi berbagai-bagai generasi. Okay? Jadi kita harus faham kecenderungan mereka di mana. Kita harus tahu bagaimana
era zaman mereka. Kita tak boleh nak memaksa Uncle Maren untuk, oh Uncle you kena macam ni, you kena tahu apa itu Spotify. Uncle, Spotify apa? Mungkin cucu dia pun, you kena tahu ni, grandfather. Cari YouTube. No, kalau saya balik kampung, saya ajar bapak saya WhatsApp. Dulu punyalah susah. Sekarang wah senang WhatsApp ini. Saya cakap dengan dia, bapak kamu tak payah type. Sekarang yang boleh tekan record saja suara. Senang, boleh saja. Oh dia tak mau, dia mau juga type walaupun susah. Saya chat dengan dia, tolonglah guna voice chat. Tapi dia mau juga type. Mak saya lagi nervous. Dia nak voice chat tu pun dia nervous. Tak mau, takut. Tak tahulah apa yang dia sangat takutkan. Sebab mereka dia rasa macam wah, satu benda yang sangat pelik bagi mereka. Ya, tapi bagi anak-anak zaman sekarang, you tak tahu ini WhatsApp, lagi pelik mereka. You hidup dari dalam zaman gua ke apa? Kan? Okay? So, anak-anak Tuhan di gereja GBM Care, mari kita belajar. Yang pertama, bukan hanya anak muda, bagaimana caranya? Yang pertama sekali, kita harus peka kepada suara Tuhan. Ya? So di dalam Yeremia 1 ayat 4, firman Tuhan datang kepadaku bunyinya. Firman Tuhan kata bunyinya, ya. Firman Tuhan datang kepada Yeremia bunyinya. Kan? So, apa sebenarnya yang terjadi? Sebab Yeremia dia mendengar. Ada orang firman Tuhan datang kepada kita tak boleh bezakan ni suara Tuhan ke, suara orang lain ke, dan sebagainya, kan? Jadi sebagai anak Tuhan, anak muda harus peka kepada suara Tuhan. Sebab apabila suara Tuhan itu datang kepada kita boleh meresponi. Kalau tidak, firman Tuhan itu akan berlalu. Ya, berlalu. Jadi kita harus mendengar dan merenung suara Tuhan. Dan jangan salah dengar dan jangan salah tafsir. Sebab firman Tuhan itu kadang-kadang datang, dan apabila kita salah mendengar, kita dengar sedikit-sedikit ataupun kita salah tafsir, akhirnya message yang akan sampai kepada kita dapat message yang tidak betul ataupun tidak tepat, dan kita juga menyampaikan message yang tidak tepat kepada orang lain. Jadi kita semua ini kita harus peka kepada suara Tuhan dan selalulah merenungi firman Tuhan. Amin. So apabila kita selalu merenungi firman Tuhan, firman itu orang kata firman itu hidup. Dia akan berbicara kepada kita. Apabila kita merenung firman Tuhan, kita boleh dengar. Kadang-kadang sebelum ini kita baca ayat ini, tiada bunyi langsung ataupun kita tak rasa pun satu getarannya. Tetapi apabila kita sudah biasa, kita sudah dapat mendengar satu frekuensi, kita dapat mendengar suara Tuhan. Amin. Amen. Next, okay. Sebagai generasi Yeremia, bagaimana kamu harus bangkit? Kamu harus tahu rencana Tuhan dalam hidupmu. Ya, so sama seperti Yeremia 1 ayat 5, dia kata, aku membentuk engkau. Okay. So Tuhan sudah apa? Sudah mengenal. Lepas itu apalagi saya sudah gariskan, aku telah menguduskan engkau. Aku telah menetapkan engkau menjadi nabi-nabi bangsa. So sebenarnya Tuhan ini sudah membentuk kita. Tuhanlah yang membentuk kita, saudara. Amin. Dan Tuhan yang mengenal kita even sebelum kita lahir. Wow, macam mana itu? Luar biasa, kan? So apa tahu? Kita ini adalah ciptaannya, dia kenal, ya. So menguduskan. Okay, Tuhan sudah menguduskan kita semua. Ya. So apabila kita sudah dilahirkan, memang kita semua ini jatuh di dalam kutukan dosa yang telah dilakukan oleh Adam dan Hawa. Ya, tetapi Yesus lahir. Ya, Yesus datang, ya, mati bagi kita semua, dan kita semua sudah menjadi bangsa-bangsa yang kudus. Katakan amin. Amen. Jangan lagi merasa tertuduh. Ya, selalu kalau memang kita ini manusia, selagi kita manusia kita berbuat dosa, saudara. Tetapi jangan biarkan itu menyebabkan kita selalu rasa tertuduh, selalu merasa tidak layak di hadapan Tuhan. Kadang-kadang, Tuhan sudah panggil ataupun panggilan pastor panggil untuk pelayanan, tunggu dululah.
saya belum bersedia. Kenapa belum bersedia? Sebab kita masih melakukan dosa ke? Kamu ingat pastor tidak buat dosa ke? Ada juga dosa dia. Tetapi kenapa dia mengambil langkah? Sebab dia tahu rencana Tuhan. Kita tahu bagaimana Tuhan itu sudah menguduskan kita. Yesus sudah mati bagi kita semua dan telah menguduskan kita semua untuk melakukan pekerjaan-pekerjaannya yang kudus. Amin. Halo? Amin. Amen. Haleluya. Dan Tuhan telah menetapkan kita menjadi nabi bagi bangsa-bangsa. Oke, nabi-nabi maksudnya kita menyampaikan pesan Tuhan, menegur. Ya, tidak semestinya kita memakai jubah nabi dan sebagainya. Oke, nabi ini kita saling menegur antara satu sama lain, saling menasihati antara satu sama lain, saling apa lagi? Saling mendorong, saling membangunkan. Ya, so kita sudah boleh menjadi nabi-nabi kecil Tuhan. Amin, saudara. Dan next, jangan memberi alasan. Oke, biasanya anak-anak muda nih tengok di dalam Yeremia 1 ayat 6, maka aku menjawab Tuhan, Tuhan Allah, sesungguhnya aku tidak pandai berbicara, so aku ini masih muda. Yeremia dia berani, dia cakap dengan Tuhan tau. Kalau kita Tuhan, aku udah kecut perut kan. Tapi Yeremia ini dia berani juga. Dengan Tuhan pun dia memberi alasan. Okay? Jangan jadikan alasan muda itu untuk halangan kita bergerak di dalam Tuhan. Sebenarnya generasi muda lah yang sangat-sangat diperlukan dalam ladang Tuhan. Amin. Takkanlah kita nak panggil mereka yang generasi apa tadi Angka? Angka generasi apa tadi? Generasi No. Sebelum baby boomers tuh. generasi baby face. Builders. Ya, generasi builders. Takkanlah kita nak suruh Uncle Maran saja yang pergi, kan? Sebab yang lain ni masih bertenaga, ya, masih sangat bertenaga, masih banyak idea. Kalau saya suruh bapak saya, memang bapak saya dulu pelayan di kampung, tapi mereka sudah bukan meletak jawatan, tapi mereka sudah menjadi penasihat dah. Jadi yang baru-baru ni bangkit. Kenapa? Sebab mereka ni ada idea yang baru. Memang nasihat macam golongan bapak saya, nasihat mereka sangat berguna, memang sangat betul berdasarkan firman Tuhan. Tetapi contohnya aktiviti yang akan disampaikan, contohnya cadangan, mungkin tidak relevan dah. Contohnya mungkin kita pergi main frisbee pula. Ataupun naik apa? Orang Gen Z dengar apa ni, boring betul lah. So itu sebab kalau saya dengan high flyers, saya dengar dulu cadangan mereka. Cuma kamu bagi cadangan apa, cepatlah bagilah cadangan apa semua. Kadang-kadang cadangan mereka tuh lebih terkebelakang daripada cadangan saya. Kamu orang ni tolong cadangan yang lebih lebih terkini lah. Yang lebih update sedikit. Jangan dulu saya pernah buat tu zaman remaja saya. Kenapa masih nak buat? Okey, jadi saya mau mencadangkan orang yang generasi muda ni, high flyers semua, kamu haruslah come up with your brand new idea. Dengan idea yang bernas, dengan yang segar-segar. Kita dengar pun, kami yang generasi Y ni dengar, apa tu macam satu yang baru. Kami pun mau try. Jangan pergi cuba yang Uncle Baru punya generasi builders. It's new for you all. Tapi Uncle Marun dengar saya sudah buat dulu. Okay. So generasi Yeremia haruslah lebih datang ke depan. Jangan selalu memberi alasan. Amin. Ya, itu sebab kadang-kadang masa kebaktian high flyers kalau mereka nyanyi lagu yang sangat itu kadang-kadang saya tegur, ayo lagu kamu orang sangat macam apa tahu. Nyanyilah yang luar biasa sedikit tau. Memang kami kekurangan dari segi musik, tetapi semangat itu biar dia boleh menarik lebih ramai lagi. Kalau kita nyanyi tak salah kita nyanyi contohnya segala puji syukur setiap hari, setiap minggu. Tapi ada lagu-lagu yang terkini yang
boleh menarik lebih ramai orang. Sebab ini generasi kamu. Gunakan lagu-lagu yang relevan pada saat ini, ya. Alright, now 4, yang keempat. Okay, jangan takut, ya. Orang muda dia selalu takut. Banyak alasan, lepas tu dia orang takut. Ya, tapi firman Tuhan kata, janganlah takut kepada mereka, sebab aku menyertai engkau untuk melepaskan engkau. Demikianlah firman Tuhan. Ya, pada malam Jumaat itu kami pergi ke rumah brother mendiang Jobin untuk pergi mendoakan di sana. Saya, Nona dengan Judah, kami terambil jalan kampung. Wah, di tengah-tengah di malam hari hujan, jalan hutan bengkang-bengkok. Di mana sudah kita ni? Tapi saya kata dengan Nona begini, nah, jadi wanita ni kita harus kuat. Walaupun macam ini, tak ada orang di depan, tak ada orang di belakang, kita jalan je. Jadi kita tahu jalan kita, tujuan, go. Jangan takut-takut, saya kata dengan dia. Dia cakap dengan saya di sebelah. Saya tak tahu dia faham ke tidak, dia merinding ke sebelah. Sebab banyak signboard, ada tapir lah, melintas lah. Macam mana kalau ada, kan? So saya kata kalau ada babi jalan lah, apa kita buat? Kita langgar lah mau. Nanti kita bawa, kalau kita langgar rosak kereta kita. Saya pun tak mau urus, so saya pun tak makan. Okay, so jangan takut. Amin. Sebab Tuhan menyertai, dan Tuhan juga yang akan melepaskan kita daripada perkara-perkara yang tidak diingini. Amin. Dan yang terakhir, okay, kita haruslah memberitakan kebenaran firman Tuhan. Ya, kecil sangat lah. Masa saya buat ni nampak besar. Okay, so Yeremia 1 ayat 9. Lalu Tuhan mengulurkan tangannya dan menjamah mulutku. Tuhan berfirman kepadaku, sesungguhnya aku menaruh perkataan-perkataanku ke dalam mulutmu. So, kenapa Tuhan meletakkan perkataannya dalam mulut kita? Supaya kita memberitakan. Amin, saudara. So, biar firman Tuhan itu selalu ada di dalam mulut kita. Sebab apa yang saya tengok sekarang generasi Z ini, banyak pengaruh dari media sosial dan sebagainya. Jadi mereka juga bercakap sama seperti apa yang mereka tengok. Anak kami Judah, dia tengok satu YouTuber yang komentar punya game itu. Dia tengok, dia main kan, tengok orang bermain. Siapa yang tengok anak-anak dia main macam ni? Dan orang tu dia bercakap, kadang-kadang dia F-word lah, apa word lah dan sebagainya. Lepas itu, dan Judah menggunakan perkataan itu dalam dia terkejut, dia menggunakan perkataan itu. So kami semua sangat marah dia. So apa yang terjadi sekarang? Bukan saja kita atas marah dia, bukan saja kita marah dia kalau dia menggunakan perkataan ini, tetapi dia tidak boleh masuk ke channel-channel yang begitu. Okay? Kalau dia tengok TV lah, kalau dia tengok TV. So sebab apa? Inilah yang akan, apa yang masuk itu yang akan keluar. Ya, jadi biar kita semua yang ada di sini, biar kita banyakkan masukkan input firman Tuhan, supaya apa yang keluar juga adalah firman Tuhan. Amin. Ya. Dan saya akan tutup dengan ini. Ada lagi sebenarnya, sorry. Masih ada masa kan? Okey. So yang keenam, kita tahu bahawa Tuhan telah memberikan kuasa kepada kita semua. Okay, so next lah. Okay, apabila kita masuk di dalam pelayanan, apabila kita berada di luar sana, kita harus tahu bahawa Tuhan telah memberikan kuasa kepada kita. Okay, Yesus sendiri berkata, okay, aku akan memberikan kuasa kepadamu, kan? Okay, sampai ke ujung bumi. So dimanapun kita pergi, Tuhan sudah memberikan kita kuasa, ya, untuk apa tuh? Untuk melakukan perkara-perkara yang Tuhan mau. Ya, contohnya seperti ayat yang 10. Ketahuilah pada hari ini aku mengangkat engkau atas bangsa-bangsa, atas kerajaan-kerajaan untuk mencabut dan merobohkan, untuk membinasakan dan meruntuhkan, untuk membangun dan menanam. Jadi, kalau kita tengok di situ, wow, kuasa yang sangat-sangat besar itu mencabut dan merobohkan sebuah kerajaan tau. Bahkan sekarang ini, Tuhan memberikan kuasa kepada kita untuk mencabut kerajaan yang ada dan merobohkan dan bangun balik. Wow, such a powerful, kan? So,
apabila kita tahu Tuhan memberikan kita kuasa, tidak ada apa yang dapat menghalang kita. Jadi biar kita semua yang ada pada hari ini kita terus bergerak maju ya di dalam Tuhan, sebab Tuhan telah memberikan kita kuasa. Dan yang ketujuh dan yang terakhir, oke? Ya. So ibu bapa tadi tentang generasi Yeremia. Ibu bapa, pemimpin dan pastor. Oke? Tanggung jawab kita ialah seperti Yesus kata di situ di dalam Matius 19 ayat 14, dia kata, biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalang-halangi mereka datang kepadaku, sebab orang-orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan surga. Anak-anak muda kita ini ya yang ada, oke? Mereka lah juga empunya kerajaan surga, ya. So sebagai ibu bapa, rilis, lepaskan anak-anak kita untuk terlibat di dalam pelayanan. Oke, apapun pelayanan itu, ya, biar kita merelakan mereka, galakkan mereka pergi, ya. Sebab anak-anak merupakan pelapis generasi akan datang. Tanpa mereka, ya bagaimanalah generasi. Kalau kita tengok gereja kita, sekarang saya puji Tuhan, Pastor Habel banyak memberikan peranan kepada anak-anak muda di gereja. Yang memimpin, yang menari, yang bermain musik. Pada hari ini, yang bermain musik, yang lain generasi adalah Pastor Habel saja. Yang lain itu semuanya generasi Z, kan? Wah, puji Tuhan. Ya, kamu orang sudah dibiasakan. Oke? Masa saya remaja, saya juga start menjadi backup singer di gereja kami pada umur 14 tahun. Ya, dan start daripada itu saya rasa sangat sangat bersemangat. Setiap kali nak pergi gereja saya rasa bersemangat sekali. Kalau saya tidak terlibat di dalam tu, saya akan di dalam pelayanan, saya juga sangat excited untuk melihat yang lain. Wow, bagaimana mereka dan sebagainya. Jadi biar kita semua bukan hanya di depan, ada banyak macam pelayanan. Okay? Pelayanan doa seperti yang Pastor Habel cakap pada minggu lepas, kita akan membangkitkan pelayanan doa, pendoa gereja. Saudara, ada orang yang dia memang orang panggil introvert, extrovert yang suka di depan. Yang introvert ini dia suka diam-diam. Dan saya rasa Tuhan mau pakai mereka juga untuk menjadi pendoa. Amin. Ya, so mari kita tengok bagaimana Yesus memilih murid-muridnya. Ini saya last dengan ini sudah. Ya, Yesus memilih murid-muridnya. Oke, kalau kita tengok di dalam gambar-gambar kan, yang Last Supper tu, semua mereka kelihatan begitu tua-tua kan, ada yang putih rambut, berjanggut banyak sangat. Sebenarnya kalau kita kaji di dalam Alkitab, saudara, Alkitab mencatatkan Yesus memulai pelayanannya ketika berumur 30 tahun. Dia mula mengajar, ya, ketika dia berumur 30 tahun. Sebab dia ialah seorang rabi. Rabi itu ialah guru, ya, mereka mencapai rabi pada umur 30 tahun, ya. So dia memulakan pelayanannya dan memanggil murid-muridnya ketika Yesus berumur 30 tahun. So dia bukan tua sangat seperti yang kita tengok dalam gambar itu, ya. So saya percaya Yesus tu handsome. Tengok di dalam gambar ni. Saya search gambar-gambar, banyak semua yang tua-tua tahu. Ini je yang nampak seperti muda sedikit dia orang. Jadi saya letak itu di situ, ya. Dan kebanyakan murid-murid Yesus agak-agaknya berumur berapa? Oke, sebenarnya apabila saya kaji dan saya saya dengar daripada YouTube, saya baca juga daripada beberapa bacaan, dan juga ada juga di dalam Alkitab, oke? Murid-murid Yesus ini sebenarnya masih sangat muda, golongan-golongan yang muda, oke? So, yaitu di bawah 30 tahun, oke? Tengok di dalam, kecuali Petrus, ya, kecuali Petrus mungkin, ya, tengok di dalam Matius 17 ayat 27. Ini ketika orang datang memungut cukai, ya. So, ini ayat 27. Tetapi supaya jangan kita menjadi batu sandungan, ini Yesus cakap kepada Petrus, batu sandungan bagi mereka. Pergilah memancing ke danau, dan ikan pertama yang kau pancing, tangkaplah dan bukalah mulutnya, maka engkau akan menemukan mata uang 4 dirham di dalamnya. Ambillah itu dan bayarkanlah kepada mereka yang memungut cukai ini tadi. Bagi
bayar kepada mereka untuk saya dan untuk kamu, untuk mereka dua Petrus saja. Kenapa dia tidak cakap kepada yang lain-lain? Sebab mereka yang lain itu masih muda. So kalau masyarakat Yahudi pada zaman itu, mereka yang berumur 30 tahun ke atas, mereka saja yang membayar cukai. Okay? So maksudnya murid-murid Yesus ini mereka sangat-sangat muda. Okay? So ada juga yang contohnya seperti Petrus, Yohanes dengan Yakobus semua ni kan. Mereka ni sebenarnya kan Yesus panggil mereka, oh marilah ikut aku. Ketika itu mereka menjadi nelayan. So Yesus panggil mereka ini mungkin berumur belasan tahun. Okay, mereka cukup umur untuk pergi bekerja dengan bapa mereka di laut untuk menjadi nelayan. So tapi mereka bukan tua sangat. Itu sebab apabila mereka dipanggil, bapa mereka tidak menghalang. Tunggu, mereka ini masih sangat muda. Tapi bapa dia, bapa dia biarkan saja. Mereka dua ikut Yesus sebab anak mereka ni sudah cukup umur untuk belajar. So kalau ikut tradisi Yahudi, anak-anak muda di sana mereka belajar agama sejak umur 5 tahun sampai 12 tahun ataupun 13 tahun. Tetapi kalau mereka nak belajar lebih lagi, mereka kena pergi cari rabi ataupun rabai, ya. So apabila seorang rabai, Yesus ialah seorang rabi, memanggil mereka, mungkin pada masa itu umur mereka belasan saja, 15, 16, 17. Jadi mereka sangat-sangat bersyukur kerana dipanggil oleh seorang rabi. Bukan senang untuk memilih, ya. Jadi apabila mereka dipanggil, so mereka dengan segera melepaskan jala dan ikut Yesus. Sebab mereka orang Israel terkenal sangat-sangat eager, sangat begitu teruja untuk belajar. Jadi anak-anak murid Yesus sebenarnya mungkin berumur belasan. Ada juga yang dikatakan mungkin ada yang semuda 13 atau 15 tahun di kalangan murid-muridnya. Jadi apabila mereka begitu muda, mereka senang untuk ikut Yesus jalan ke merata-rata tempat. So kalau orang tua, kalau kita tengok gambar itu, kalau nak pergi dari Samaria, nak pergi ke Galilea, ke Kapernaum, ke mana Bethsaida dan sebagainya, mereka sangat penat. Sangat penat, tak ada tenaga dah. You suruh saya pergi daki gunung sangat penat. Saya umur 40 tahun pun sudah tak marah. Jadi generasi muda sama seperti Yesus, next penutup berapapun umur kamu pada hari ini, Tuhan mampu memakai kamu dengan luar biasa asal kamu membuka hati dan menerima panggilan Tuhan. So mulailah pelayanan pada masa muda dan ketika masih banyak tenaga. Amin, saudara. Alright, saya tutup di sini. Mari kita semua bangkit berdiri.